Салам, эпӗ паян сире каласа паратӑп туяну япаласем ҫинчен Норвегире. Енчен эсир Раҫҫей гражданинӗ е Украина гражданинӗ, Беларуҫ гражданинӗ, Казахстан гражданинӗ, сире каялла 25% тавӑранаҫҫӗ. Енчен эсир туяну япаласем 300 крона ытла пулать. 25% ку техника ҫинче, телефон ҫинче параҫҫӗ. Енчен эсир апат илмелле, сирӗн 15% параҫҫӗ. Малтанах кирлӗ ҫак чекра каять таможня ҫинче, унта пичет лартмалла. Тата тепӗр хутра Норвегие каятпӑр, унта лавккара каяҫҫӗ, унта укҫа тавӑранаҫҫӗ.